пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать. Йӑлана кӗнӗ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫӗр ҫыннисем лайӑх ҫанталӑкпа усӑ курса май пур таран нумайрах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни кун акнӑ лаптӑксем ӳссех пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи чи пысӑк пӑтӑрмах – кӗркунне акса хӑварнӑ тырӑсем пӗтни. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пирки ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул кӗрхисене 103 000 гектара яхӑн акса хӑварнӑ. Ҫакӑ 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 27% ытларах пулать. Анчах та кӗракишӗн ҫанталӑк ӑнӑҫлах пулмарӗ. Пӗлтӗр ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче типӗ пулни, чӳк уйӑхӗнче юр лармасӑрах шӑнтни тата ытти сӑлтав хӑйӗн ҫимӗҫне кӳчӗ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарлӑ комисси 303 хуҫалӑха ҫитсе 80 000 гектар ҫинчи кӗрхисене тӗрӗсленӗ. Тишкерекенсем вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ пӗтнине палӑртнӑ. Елчӗк, Улатӑр, Йӗпреҫ районӗсенче ӗҫ-пуҫ йывӑртарах. Вӗсенче шӑтман лаптӑк 90 процентран та иртет. Ҫак эрнере 14 районта кӗрхисемпе синкерлӗ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн йышӑнӑвӗпе пур районта та синкерлӗ лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ тӑкака чакарассипе тимлеҫҫӗ. Кӗрхисем пӗтнӗ хуҫалӑхсем кирлӗ хутсем тӑратмалла, сиеншӗн вӗсене саплаштарма палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх хуҫалӑхсем хӑйсен площадӗсене страхланӑ пулсан ҫак ущербӑн 100 проценчӗ таран тавӑрса пама пултарать. Енчен те страхламан пулсан вара 50 процентне кӑна пама пултарать. Юлашки пӗлтӗрхи ҫул пирки калас пулсан 70 миллион убыток пулнӑ пулсан ҫав 35 миллионне тавӑрса пачӗҫ. Паллах, шӑтман вырӑнсене ҫурхисене акса хӑварассипе тимлемелле. Ку енпе паян Комсомольски, Муркаш, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 700 майлӑ гектар ҫинче ака тунӑ. Ҫак эрнере Чӑваш Ене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров килсе кайрӗ. Вӑл Шупашкарта регионсен экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех хӑна республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне тата Элара пӗрлешӗве ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больници тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн сӑн-сӑпачӗпе те, шалашӗпе те ҫӗнелнӗ. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа реанимаци уйрӑмне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫулталӑкра кунта 10 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах йывӑр чухне телемедицина пулӑшнипе Мускаври тухтӑрсемпе те канашлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑ нумай ача сывлӑхне упрама, пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшнине палӑртрӗ. Видеоҫыхӑну тата электронлӑ сервиссем хута кайнӑ май тухтӑрсем ҫынсем мӗнпе чирлине хӑвӑртрах пӗлме пултараҫҫӗ. Ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ валли те ҫӗнӗ йышши техника туянӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра сиплев корпусӗ хута каймалла. Ун проекчӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ ӗнтӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен укҫа килмелле. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Элара комплексра та пулчӗҫ ертӳҫӗсем. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчишӗн ку ҫывӑх тема. Сӑмах май, Игорь Комаров чылай ҫул Роскосмос корпораци пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗрлешӗве Шупашкарти завод пӗрре мар хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Цехра ӗҫлекенсем яваплӑха туйса тӑрӑшаҫҫӗ. Йӑнӑшма юраманнине пурте ӑнланаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа продукци пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Регионӑн экономикине аталантарас ыйтӑва Игорь Комаровпа Михаил Игнатьев уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫи Чӑваш Енре 120 инвестици проекчӗпе ӗҫлени ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсене пурнӑҫлама 190 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Игорь Комаров палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама вӑй-хал, ӑнӑҫу тата хавхалану сунчӗ. Май килнӗ таран пулӑшма та шантарчӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ҫавӑн пекех правительство ҫуртӗнче анлӑ пуху ирттерчӗ. Унта ҫӗршывра наци проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе ытти нумай регионран лайӑх енӗпе уйрӑлса тӑрать, тесе пӗтӗмлетрӗ Игорь Комаров Чӑваш Енри ҫулҫӳревне. Наци проекчӗсене пурнӑҫлас ӗҫ йӗркине республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ертсе пырас ӑсталӑх тата проектсемпе ӗҫлекен канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Унччен палӑртнӑ йӗркене хӑш-пӗр хушӑмсем кӗртсе пӗтӗмӗшле ӑна ырларӗҫ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫри улшӑнусем тӗпрен илсен укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли тата усламҫӑсен пуҫарулӑхне хавхалантармалли проекта пурнӑҫлама Чӑваш Енре регион шайӗнчи 4 проект хатӗрленӗ. Тӗп тӗллев – ҫынсене харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса яма пулӑшасси. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси те шухӑшлаттарать. Ҫитес 5 ҫулта усламҫӑсем патӗнче вӑй хуракансен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. 188 000 ҫынпа танлашмалла. Ҫак юхӑм хулара ҫеҫ мар, ялсенче те сарӑлмалла. Чикӗ леш енне тавар сутасси те вӑйлӑрах аталанмалла. Ку енӗпе ҫыхӑннӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн чӑвашсен 2024 ҫул вӗҫне ҫӗршыв тулашне сутӑнакан тавар калӑпӑшӗ 326 миллион доллара ҫитмелле. Паян тухӑҫлӑха ӳстерессипе тупӑшма пултаракан программӑпа ӗҫлекен пӗрлешӳсене палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗ пулӑшнипе ҫутҫанталӑк тасалӑхӗн ыйтӑвӗ те уҫӑмланмалла. Атӑла юхтарса кӑларакан каяшсен калӑпӑшне 3 хут чакармалла. Вӑрман каснӑ лаптӑксем вырӑнне ҫавӑн чухлех. каллех ҫӗнӗ хунав лартмалла. Тасатакан 13 ҫӗнӗ сооружени тумалла тата ытти те. Ӗҫлемелӗх пур. Паян республикӑра 17 свалка шутланать. Вӗсенчен иккӗшӗ кӑна юлмалла – Муркашри тата Ҫӗнӗ Шупашкарти полигонсем. Каяшсене тиесе ӑсатмалли пунктсем хута кайса пынӑ май ыттисем хупӑнмаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ҫак ӗҫе 2035-мӗш ҫул тӗлне вӗҫлемелле. Шупашкар ҫумӗнчи Питукасси свалкине рекультивациленӗ. Кӑҫал тӑпрапа хупласа курӑк акнӑ вырӑнта аялтан каяшсем ҫӗрнипе пулакан сиенлӗ газсем тухнипе тухманнине сӑнаҫҫӗ. Культурӑпа ҫыхӑннӑ наци проектӗнче районти вулавӑшсене ҫӗнетесси пирки каланӑ. Паллах, кинозалсемпе ҫӗнӗ клубсем те пулӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа 6 автоклуб туянӗҫ. Вӗсем инҫетри ялсене ҫитсе халӑха савӑнтармалла. Виртуаллӑ концерт залӗсем тӑвассипе те тимлӗҫ. Вӗсен хисепӗ республикӑра 10-ран иртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑк мӑшӑрсене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ хушу кӑларчӗ ку эрнере. Пӗрлешнӗ хыҫҫӑн пӗр ҫулталӑк хушши хӑйсен сывлӑхне больницӑсемпе пепкелӗх центрӗнче пур енлӗн тӳлевсӗрех тӗрӗслеме пултараҫҫӗ вӗсем халь. Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ тепӗр хушупа Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей паттӑрӗсене ҫӑмӑллӑхсем парӗҫ. Вӗсене ҫулсеренех тивӗҫекен пулӑшу укҫи 120 пин тенкӗпе танлашать. Ҫак хыпарсене республика Пуҫлӑхӗ правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта Чӑваш Енӗн кулленхи пурнӑҫӗнчи ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Республикӑн транспортпа ҫул-йӗр министерстви иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. 2018-мӗш ҫулта 305 ҫухрӑм ҫул юсанӑ, ҫӗнӗрен тунисем 42 ҫухрӑм. Ҫавӑн пекех хулари районти ҫуртсен 263 картишне юсаса ҫул сарнӑ. Хӑрушсӑрлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем программа та хушма ҫулсене ҫӗнетме пулӑшнӑ. Ҫулсем ҫинче фото тата видеокамерӑсем вырнаҫтарни ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсен шутне чакарма май панӑ. Чи пахи вара аварисенче сусӑрланнӑ ҫынсен йышӗ 9% яхӑн чакнӑ. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе малалла та туллин туса пыма хушрӗ. Правительство ларӑвӗнче культурӑпа туризма аталантарас патшалӑх программине ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Ҫак тытӑмра тимлекенсен шалу укҫине хӑпартмалла, ачасен пултарулӑхне ӳстерме пулӑшакан шкулсен пурлӑхне ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен Атӑлҫӑри туризм проектне вӑйлатмалла. Аса илтерер, Чӑваш Ен ку енӗпе конкурса хушӑнса ҫӗршыв хыснинчен туризма аталантарма 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен Правительствин черетсӗр ларӑвӗнче республика пурлӑхӗн улшӑнӑвне пӑхса тухрӗҫ. Унта ҫавӑн пекех республикӑн кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи хыснине иккӗмӗш хут ҫӗнетме йышӑнчӗҫ. Кашнинчех вӑл ӳснине палӑртмалла. 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ. Кӑҫал республика хысни тата ҫакӑн чухлӗ пысӑкланать. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, пурлӑха тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн Канаш хулине малтан палӑртнинчен 156 миллион тенкӗ ытларах параҫҫӗ. Хушма нухрат индустри паркне тунӑ ҫӗре кайӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑларса пӗр пине яхӑн тӗрӗслев турникечӗпе ҫула картлакан хатӗр пурӗ 116 миллион тенкӗлӗх туянӗҫ. Вӗсене культура тата вӗрентӳ ҫурчӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле вӗҫлеме 213 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулӗ. Хуласемпе районсене тивӗҫекен укҫа-тенкӗ 1 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх пысӑкланмалла. Ҫапла вара унӑн сумми кӑҫал 21 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 13% яхӑн пысӑкрах пулать. Хытӑ каяша илсе тухассине йӗркене кӗртессипе 90 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ программа республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ялсемпе хуласенче пурӑнакансене хавхалантарас тӗллевпех ку тӗлӗшпе уйӑракан укҫа-тенкӗ те ӳсӗ. 63 миллион тенкӗ хыснана ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн халӑх ыйтакан проектсене пурнӑҫлама тата ҫакӑн чухлӗ кӗмӗл уйӑрнӑ. Ҫапла майпа вара палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлеме 290 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 3 хута яхӑн пысӑкрах. Ача сачӗсене тунӑ, вӗренӳ ҫурчӗсене юсанӑ, сыватмӑшсен пурлӑхне пуянлатнӑ ҫӗре те каймалла федераци шайӗнчен килнӗ укҫа. Чӑваш Ен финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, улшӑнусем хыҫҫӑн республика хысни 55 миллиард та 500 миллион тенкӗпе танлашмалла. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релав Экспо форум ӗҫлерӗ. Тӗрлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем виҫӗ куна пычӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитрӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче электричество усӑ курас тытӑмра чылай ҫӗнӗлӗх пулса иртнӗ. Ҫавӑнпа Шупашкарти форума килес текенсем те йышланнӑ. Кунти куравсенче пулнӑ хыҫҫӑн алӑ пусакан килӗшӳсен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал Релав Экспо иртекен лапамсем те пысӑкланнӑ. Куравсенче Мускаври, Екатеринбургри, Хусанти, Шупашкарти пӗрлешӳсем уйрӑмах нумай хатӗр-хӗтӗр сӗнеҫҫӗ. 30 ытла предприяти кунта. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те паллашрӗ. Михаил Игнатьев республика тӗп хулинче ҫыхӑну тытӑмне хӳтӗлекен тата ҫынсене хӑрушлӑхран. пушартан сыхлакан продукци кӑларнине палӑртрӗ. Ҫак электроавтоматсемпе реле хатӗрсене ҫӗршыври нумай тӑрӑхра ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Паян Шупашкарта Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релав Экспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Раҫҫейри наци проекчӗсем хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан электрохатӗрсен калӑпӑшне те, пахалӑхне те ӳстерме пулӑшнине каларӗ. Чӑваш Енри электротехника завочӗсен пӗрлӗхне 29 предприяти кӗрет. Паян кун тӗлне ҫӗршывра усӑ куракан автоматикӑпа реле хатӗрсен 40% хамӑрта туса кӑларнисем. Вӗсен пайӗ ҫулсеренех пысӑкланса пырать. Хулари ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫул ҫитмен ачасене кӑна мар, республикипех йышӑнать. Виҫӗ ҫул каялла вӑл пӗрремӗш пулӑшу паракан ҫӗнӗ сыватмӑш йӗркелес проекта хутшӑннӑччӗ. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр кунти сиплев ҫуртне виҫӗ тапхӑрпа йӑлтах ҫӗнетрӗҫ. Сиплев пахалӑхӗ вӑхӑтра пулӑшу панинчен нумай килет. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн тата тухтӑрӑн вӑхӑтне перекетлесси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна тӗпе хурса хулари ача-пӑча клиникин пӗрремӗш сыватмӑшӗнче пӗлтӗр виҫ енпе улшӑну кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗри ҫулталӑк тултарман ачасен уйрӑмӗнче. Ҫулталӑк ҫитмен ачасем ашшӗ-амӑшӗсемпе килеҫҫӗ. Кирлӗ вӑхӑта черет тӑмасӑр, никама та кӗтмесӗр 35 минут, 55 минут хушшинче тухса каяҫҫӗ, анализсене сдавать туса, пӗтӗм специалистсене кӑтартса тухса каяҫҫӗ рекомендацисемпе. Ҫакна йӗркелесе яни кабинетсем умӗнчи черете чакарать. Педиатрсем хӑйсемех ытти тухтӑрсем патне ҫырӑнтарни ӗҫе ҫӑмӑллатать. Пирӗн патне килекен ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗ кирлӗ пулсассӑн ЭКГ валли е ытти урӑх исследованисене валли кабинетрах, прием вӑхӑтрах ытти специалистсем патне исследованисене кабинетрах эпир ҫырма пултаратпӑр. Хӑш куна мӗнле вӑхӑта килмеллине паянах приемрах пӗлсе каяҫҫӗ. Шкул ҫулӗнчи ачасемпе ӗҫлемелли йӗркене те улӑштарнӑ. Поликлиника ҫӗнӗлле йӗркепе тимлеме пуҫласан кунта ӗҫ тухӑҫлӑхӗ палӑрмаллах ӳснине палӑртать тӗп тухтӑрӑн ҫумӗ. Врачсен, сестрасен шкулсенче, садиксенче тата участковый педиатрсемпе ӗҫлемелли меслетсем. Ҫавна пула пирӗн вӑхӑт тӑсӑлать нумай шкулсенчен, садиксенчен килсе поликлиникӑра документсене оформить тума. Хальхи вӑхӑтра вӗсем ӗҫ вырӑнӗсенче пултараҫҫӗ документсене оформлять тума уже тухса каймасӑр шкулсенчен, садиксенчен. Пуҫ мимипе е чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене вӑхӑтлӑ палӑртакан хатӗрсемпе пуянланнӑ сыватмӑш. Халӗ кунта шалти органсене тӗплӗнрех тӗпчеме май пур. Видео ӳкерекен энцефалограф, компьютерпа ҫыхӑннӑ ЭКГ-аппарат, паянхи пурнӑҫ ыйтакан хатӗрсем чире шала кайиччен вӑхӑтлӑ тупса палӑртма май параҫҫӗ. Диагностика уйрӑмне пӗлтер питӗ нумай ремонт валли укҫа хунӑ. Унта 6 миллион ытла ремонт тунӑ и 50 миллион ытла туяннӑ техника. Ҫавна пула ҫак техника экспертного уровня теҫҫӗ ҫак техникӑна. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑру валли пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ача сывлӑхне паллах ниепле укҫапа та виҫеймӗн. Юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу паракан тухтӑрсем кирлӗ вырӑна ҫитсен хӑйсем те шар курни тӗл пулкалать. Шур халатлисене хӳтӗлес тесе республикӑри пур васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗсене те сыхлӑх енчен ҫӗнетеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсене видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Здесь можно увидеть непосредственно каждое передвижение бригад, то есть в данный момент где она находится, что она делает и так далее. То есть стоит ли она, либо остановка у нее. Республикӑри катастрофа медицинин пӗрлехи диспетчер центрӗнче васкавлӑ пулӑшу пама тухса кайнӑ ушкӑнсен ӗҫӗ-хӗлӗ йӑлтах палӑрать. Чирлекенсем пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлани те кунтах ҫырӑнса юлать. Тӗп хулари ҫула каякан васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ мӗн тунине те ҫак пӳлӗмрех сӑнама пулать. Ку ҫӗнӗлӗх чирлекен патне хӑвӑрт ҫула тухакан ушкӑнсене видео ҫыртаракан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн вӑя кӗнӗ. Вӗсем пулӑшу пама ҫитсессӗн чирленӗ ҫын е сусӑрланнӑ ҫын хирӗҫ мар пулсан ҫак камера ҫине мӗн пулса иртнӗ тӗслӗхсене веҫех ҫырса илме пултараҫҫӗ. Кайран эпир вӗсене компьютер урлӑ пӑхса хаклама пултаратпӑр. Хӑйсемпе инкек пулас-тӑк шур халатлисем тӳрех пулӑшу ыйтса хыпар яраҫҫӗ. Диспетчер центрӗнче тӑрӑшакансем вара кун пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисене пӗлтереҫҫӗ. Тухтӑрсем видеорегистраторсемпе килнине халӑх ӑнланса йышӑнать иккен. Малтан сиплекенсем ҫине тапӑнни те пулкаланӑ. Халӗ вара ӳкернине курсанах сӗмсӗр шухӑшлисем хӑйсене алӑра тытаҫҫӗ. Адрес пирӗн планшет ҫине килет. Этот, халӗ эпир планшет ҫине пӗтӗм адрес даннӑйсене, ҫын диагнозне веҫех планшет ҫине ҫыратпӑр. Адреса ҫитсессӗн эпир видеорегистратора ҫутатпӑр. Пӑхма, чтобы ҫынсене, ҫынсем мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ унта, сразу вӗсем курсанах видеокамерӑна хӑйсене пӑртак тытӑмлӑрах хӑйсене тытаҫҫӗ уже, пӑртак шутлаҫҫӗ ӗнтӗ, то, что вӗсене кайран кӑтартма пултараҫҫӗ видеопа, пӑхма пултараҫҫӗ. Тата эпир ҫав снимать тунӑ чухне хамӑр мӗнле ӗҫленине те пӑхма пултаратпӑр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне татса панӑранпа тухтӑрсем сисчӗвленме пӑрахса паха пулӑшу парассипе тимлеҫҫӗ. Чире вӑхӑтлӑ палӑртма е вилӗмрен ҫӑлма тухтӑр опычӗпе танах ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинисем пулни пулӑшать. Пӗлтӗртен Чӑваш Енре 78 ҫӗнӗ транспорт чупать. 7 реанимобильпе начар ҫуллӑ ялсене те кӗрсе тухма май пур. Васкавлӑ пулӑшу машинисем ҫине электрокардиографсем вырнаҫтарнӑ. Чӗрепе аптракана илсе килнӗ чухне фельдшер ҫул ҫинчех электрокардиограмма туса кӑтартӑва чӗре чирӗсемпе тимлекен диспансера ярса пама пултарать. Кӑҫал сыватмалли хатӗрсемпе пуян машинӑсем республикӑна тата 50 штук килмелле. Васкавлӑ пулӑшу паракан пур ушкӑна видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтерессине те кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Вӗсем вара Чӑваш Енре 100 таранах. Халӗ республикӑра 100 ҫултан иртнӗ 106 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнче кун кунлакан Неонила Степановна Белова. Пӗр ӗмӗре хыҫа хӑварнӑ пулин те вӑл хӑйне ҫирӗп тытать. Пурнӑҫран ыррине кӑна илме хӑнӑхнӑ кинеми пурне те самана лӑпкӑлӑхне упраса ӑспа пурӑнма пехиллет. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен Неонила Степановнӑн. Ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр нушаллӑ ҫулсене лекнӗ. Вӑрҫӑ пуҫланиччен Шупашкарти 320-мӗш номерлӗ завода вырнаҫса каменщике вӗренсе тухнӑ. Унтан ҫакӑнтах снарядсем тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Хури-шуррине сахал мар чӑтса ирттерме тӳр килнӗ пулин те хуҫӑлман, тӑвалла пулсан та малаллах талпӑннӑ вӑл. Уна калаҫма килмест ман ирхине. Ман чун ыратать, анчах каламастан. Халь пурӑнма лайӑх халь. Весь пор, весь мӗнческе ҫи, ишеске тиш. Эп ол ача ҫӗнтерсе, ачаса мана мӗнле ҫитесчӗ ман ҫине, эп пӑрса курман ачасем. Акӑ Рима пӗлет, ман Геннадий тоже пӗре пӗрне каларӗ. Геннадий нихҫан та пире вӑрҫман, ҫапман. Ӗҫлесе. Паянхи кун Неонила Степановна Москакасси ялӗнче пӗчченех пурӑнать. 100 ҫул урлӑ каҫнӑ пулин те виҫҫӗмӗш хутран хӑех анса хӑпарать. Инҫех мар пурӑнакан ачисем патне кайса ҫӳрет. Ҫулсем иртнине пӑхмасӑр кил-тӗрӗшри ӗҫсене пурнӑҫлать. Ырӑ кӑмӑллӑскер ҫывӑх ҫыннисене яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе юратма вӗрентнӗ пире. Ӗҫлеме. Ӗҫлеме самый главный тенӗ вӑл. Вӑрламалла мар тенӗ, ӗҫлес пулать. Ҫынна улталамалла мар. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ вӑл пӗрре анчах пурӑнатпӑр эпир. Вот. И мана вот халь ватӑ ӗнтӗ, но все равно мана пурте калаҫҫӗ. Аннӳ пурсан теҫҫӗ, мӗнле телейлӗ эс теҫҫӗ мана. Вот. Чӑнах, телей вӑл. Анне пур-и. Неонила Степановнӑна савӑнмалӑх паян 10 мӑнук, 15 кӗҫӗн мӑнук тата 3 хут кӗҫӗн мӑнукӗсем пур. Пурте пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Уявсенче вара йышлӑ ҫемье час-часах кӗрекене пуҫтарӑнать. Ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗнче те ҫаплах пулӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн чи паллӑ та сумлӑ уявсенчен пӗри. Шел те, вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсен йышӗ ҫулсеренех чакса пырать. Ҫӗнтерӳ уявӗн пӗлтерӗшӗ вара ӳсет ҫеҫ. Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗнчен 1038 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. 560-шӗ каялла таврӑнайман. Паян ку тӑрӑхра пӗр вӑрҫӑ ветеранӗ кӑна, вӑл та Шупашкарта пурӑнать. Тыл ӗҫченӗсем вара пур-ха. Вӗсенчен пӗри Анат Татмӑш ялӗнче тӗпленнӗ Анна Михайлова. Кӑҫал вӑл 94 ҫул тултарать. Совет салтакӗсем ачисене, мӑшӑрӗсене, ашшӗ-амӑшне мирлӗ пурнӑҫ парнелессишӗн хӑйсене шеллемесӗр тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Анна Лазаревнӑн савнийӗ те ҫамрӑклах фронта тухса кайнӑ. Ҫывӑх ҫынни унтан таврӑнасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ пике. Ҫав ҫулсене вӑл тӗлӗкри пек астӑвать. Тылра та ҫӑмӑл пулман. Ватти те, вӗтти те тӑшмана хӑвӑртрах тӗп тӑвассишӗн кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫленӗ. Апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулман вӗсен, пӗтӗмпех вӑрҫа ӑсатнӑ. Ҫывални та ҫукчӗ ним те. Ҫав полтушку ҫисе каяттӑмччӗ. Ҫав полтушку ҫинипех ҫапла пурӑнаттӑмччӗ. Чиксе каймалли та ним те ҫук. Ҫаплипех пурӑннӑ. Мӗнле чӗри чӗтрӗ-ши? Элӗк тӑрӑхӗ 4 ҫулта пин-пин ывӑлӗпе хӗрне тӑшманпа ҫапӑҫма янӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫапӑҫу хирӗнчех юлнӑ. Салтаксене ҫӗршыва хӳтӗлеме, паттӑрла ӗҫсем тума шӑпах тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем вӗсене шанни, ӗненни, май пур таран пулӑшма тӑрӑшни хавхалантарнӑ. Анчах вӑрҫӑ инкекӗ пур ҫемьене те пырса тивнӗ, чылай киле хуйхӑ-суйхӑ илсе килнӗ. Анна Михайловӑн савнӑ ҫынни вӑрҫӑран тӳрех таврӑнайман, ҫавӑнпа ун патне хӗр хӑй тухса кайнӑ. Германине чӑн малтанах Штеттина илсе кайрӗ штаба. Штеттинте нумаях пурӑнмарӑмӑр эпир. Унтан куҫарчӗҫ Ратенов хулине. Ратенов хулинчен Стенделе илсе кайрӗҫ. Унта пурӑнтӑмӑр, унтан Манденбургра пурӑнтӑмӑр. Манденбургра вӑл пысӑк хула. Унта рентген тӑратрӗҫ те, мужчине рентген тӑратрӗҫ те, ун ӳпкер осколка пур, ним те ӗҫлеймасть терӗҫ. Вара ӑна киле ямалла турӗҫ. Ун вара эпир киле килтӗмӗр. Германирен таврӑнсан Анна Лазаревна Моисей Михайловичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех вырӑнти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Шӑпа кӳнӗ йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме хевте ҫитернӗ вӑл. Ӗҫре пиҫӗхсе ӳснӗскер ачисене ура ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Эпир килте ултӑ ача пулнӑ пирӗн. Эпӗ ывӑлсенчен кӗҫӗнни пулатӑп. Пире аттепе анне ӳстересшӗн питӗ нумай вӑй хунӑ. Атте ӗнтӗ вӑрҫӑра вӑрҫӑ пӗтернӗ, капитан пулса пӗтерсе вӑрҫӑра аманнӑ пирки, инвалид второй группа пулнӑ пирки питӗ ӗҫлемен, аннене йывӑр килсе. Ҫавӑнпа пӗтӗм йывӑр ӗҫе вӑл туса пырса. Анна Михайловна тӑванӗсем те, ял ҫыннисем те ҫепӗҫ чӗлхеллӗ те ырӑ кӑмӑллӑ пулнишӗн хисеплеҫҫӗ, унпа мухтанаҫҫӗ, тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Хисеплӗ ватӑпа юнашар пурӑнма тӳр килнишӗн Турра тав тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫра чи хакли – килӗшши. Ҫамрӑк ҫемьесене йӑва ҫавӑрма патшалӑх та пулӑшать. 2002-мӗш ҫултанпа ҫӗршывра пурӑнмалли кил-ҫурт программа пурнӑҫланать. Ун пархатарӗпе Чӑваш Енри пиншер ҫамрӑк ҫемье тӑван кӗтеслӗ, хӑтлӑ ҫуртлӑ е хваттерлӗ пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Казеновсем, Кошкинсем, Лаврентьевсем – пурӗ 9 ҫамрӑк ҫемье. Хальлӗхе вӗсем пурте е вӑхӑтлӑх хваттерте, е ашшӗ-амӑшӗн кил-ҫуртӗнче кун кунлаҫҫӗ. Часах вара хӑйсен кил ӑшшине туйса илӗҫ. Раҫҫейри пурӑнмалли ҫурт-йӗр программа шучӗпе вӗсем патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак питӗ пысӑк пулӑшу пирӗншӗн вӑл. Малалла аталанма, пурӑнма, ачасене ӳстерме пире хавхалану парать вӑл. Иртнӗ ҫулсенче те Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫакнашкал телейлӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем вуншарӑн пулнӑ. 2018-мӗш ҫулта калӑпӑр кунта 14 ҫемьене кил-ҫурт сертификачӗ панӑ. Республикӑра вара пӗлтӗр пурӗ 400 яхӑн ҫамрӑк ҫемье 370 миллион тенкӗлӗх пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Паян акӑ Туҫа ял тӑрӑхӗнчи Кошкинсен килӗшнине упракан пирӗштийӗн те савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухнӑ. Йӗнӗ те пуль, кулнӑ та пуль ҫак кӗтнӗ вӑхӑтра. Нумай япала пулса иртрӗ темелле. Ҫакӑнта ӗҫлекенсене эпӗ ман сӑмах та ҫитмест вӗсене тав каласа ҫитерме, вӗсен чӑтӑмлӑхӗшӗн вӗсем сӗре маттур темелле. Кошкинсен аслӑ ывӑлӗ ҫак кун шӑпах 6 тултарчӗ. Ҫуралнӑ кун парни питех те сумлӑ пулчӗ. Уншӑн та, 4 ҫулхи шӑллӗшӗн те, юратнӑ амӑшӗпе аякри ҫула ҫӳрекен ашшӗшӗн те. Камышовсем 6 ҫул кӗтнӗ ҫак телейлӗ саманта. Ҫӗнӗ квартир или ҫурт илмелле пуль тетпӗр. Сертификатне париччен ӗнтӗ сразу планне туса хуман. Халь малашне шухӑшлама пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Вӑхӑчӗсем ҫавӑн пек, кӗтес кирли ыйтать. Ачасем ӳсеҫҫӗ, пысӑкланаҫҫӗ. Кашнишӗ хӑйӗн кӗтессине ыйтаҫҫӗ даже. Малашне эпир шанатпӑр та. Ҫапла пултӑр. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче ҫакнашкал пулӑшу илекенсем 20 ҫамрӑк ҫемье. Тепӗр 11-шӗ ҫывӑх вӑхӑтра тупраллӑ пулӗ. Кашни хаклӑ хутӑн виҫи 700-800 пин тенкӗпе танлашать. Хӑшӗ-пӗри тӳррипех калар, хушма укҫапа хуласенче хваттер туянас кӑмӑллӑ. Район ертӳлӗхӗ, паллах, ҫамрӑксене тӑван тӑрӑха аталантарма чӗнет. Шансах тӑратпӑр, ҫавӑн пек программӑсем Раҫҫей шайӗнче те, республика шайӗнче те тата пулсассӑн ҫамрӑксене яла хӑварса ӗҫлеттерме пысӑк шансем, майсем пур пирӗн. Пан ҫакӑнта илес текен илнӗ ҫынсем шутӗнчен те нумайӑшӗ кунта ялта юлса ӗҫлекен ҫынсемех. Ҫуралса ӳснӗ вырӑнтах йӑва ҫавӑрас пулсан, татах йыш хушсан, паян панӑ сертификат ҫумне республикӑпа район хыснисенчен хушма укҫа параҫҫӗ. Эппин, ҫамрӑксен кунтах тӗпленме, ҫӗнӗ кайӑк шырама тӗллевӗ те, кӑмӑлӗ те пулмалла. Халӗ пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ҫак вырсарни кун православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв – Мӑнкун. Унччен вара аса перни пырать-ха. Чиркӳсемпе мӑнастирсенче ятарлӑ кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Уяв тӗрӗс-тӗкӗл пултӑр тесен вара нумай ӗҫ-пуҫ туса ирттермелле. Ҫак ыйтусене хускатрӗҫ те тӗп хула ертӳлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗнче. Мӑнкунччен пур хула паркӗнче те ӑсталӑх класӗсем иртмелле. Ҫӑмарта илемлетме е ӑна хумалли савӑт тума вӗрентӗҫ унта. Паллах, юрӑ-ташӑ фестивалӗсем те пулӗҫ. Вырсарникун сӑваплӑ Татьяна чиркӗвӗнче православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уявне аслӑласа кӗлӗсем юрланӑ ҫӗре Варнава владыка хутшӑнать. Тепӗр ыйту Шупашкара хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен 32 картишӗнче юсав иртмелле. Ӑна валли хыснара 25 миллион тенкӗ майлӑ пӑхса хӑварнӑ. Хаклашура икӗ пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Ку енпе паян ӗҫлеме пуҫланӑ та. 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи виҫӗ картишӗнче бордюрсене кӑлараҫҫӗ, асфальт ҫула йӗркене кӗртеҫҫӗ. Хаклашу ирттернӗ чухне перекетленнӗ укҫана тата тепӗр тӑхӑр картишне йӗркене кӗртме яраҫҫӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тирпейлессипе 2015-мӗш ҫултан тимленине палӑртрӗ. Паян Шупашкарӗпех вӗсене тӗпрен юсама 900 миллион тенкӗ кирлӗ. Паллах, хула хыснинчен укҫа ун валли ҫитмест. Ҫавӑнпах ҫитес ҫул ҫакна Раҫҫей программине кӗртме тӑрӑшмалла. Чӑваш Ен учителӗ, чи лайӑх класс ертӳҫи, педагогика дебючӗ тата ытти номинацисем те. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. 29 вӗрентекенрен пӗри Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. Уроксем, ӑсталӑх класӗсем, семинарсемпе уҫӑ калаҫусем. Районсемпе хуласен шайӗнче мала тухнӑ вӗрентекенсем темиҫе куна пынӑ ӑмӑртура хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс республикӑра 30 ҫула яхӑн иртет. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ уява пуҫтарӑннисене саламланӑ май вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене малашне те ҫапла хавхалантарса пырасса каларӗ. Ольга Физер Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта вуннӑмӗш ҫул акӑлчан чӗлхи вӗрентет. Конкурса иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Тӑватӑ ҫул каялла лауреатсен йышне кӗнӗскер малаллах талпӑнма шутланӑ. Ҫапла кӑҫал Чӑваш Ен учителӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Халӗ унӑн республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле пулӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика Пуҫлӑхӗн премине илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫулталӑк учительне 150 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ҫулталӑк воспитательне 100, ытти номинацире палӑрнисем алшар пин тенкӗ хушма укҫаллӑ пулчӗҫ. Вӑрмар салинчи Ҫӑлкуҫ ача сачӗ уҫӑлнӑранпа кӑҫал 5 ҫул кӑна-ха. Ҫитӗнӗвӗсемпе вара вӑл тивӗҫлипех мухтанма пултарать. 2016-мӗш ҫулта кунта тӑрӑшакан Наталья Михайлова ҫулталӑк воспитателӗ конкурса хутшӑнса лауреат ятне ҫӗнсе илнӗччӗ. Кӑҫал вара Наталья Юнатанова республикӑра чи лайӑх воспитатель пулса тӑчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. 34 ҫулхи Наталья Юнатанова кунта ача сачӗ уҫӑлнӑранпах тӑрӑшать. Шӑпӑрлансемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлекенскер ӗҫе кашни кунах тулли кӑмӑлпа ҫӳрет. Пӗчӗккисене пӗр-пӗринпе ҫӑмӑллӑнах хутшӑнма, таврари пулӑмсене хаклама вӗрентет. Эпир ҫак садикре Юнатанова Антонина Анатольевнӑпа мӗн уҫӑлнӑранпа ӗҫлетпӗр. Вӑл пирӗн Антонина Анатольевна питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм, питӗ илӗртӳллӗ, ача-пӑчасемпе ӗҫлеме пӗлет, ашшӗ-амӑшӗсемпе илӗртӳллӗ ӑнлантарса калаҫма пӗлет. Ҫавӑнпа эпӗ ӑна пӗлнӗ тӑрӑх вӑл питӗ сӑпайлӑ педагог. Ман ҫак ача садне икӗ хӗр ҫӳреҫҫӗ. Аслӑ хӗрачи Таисия ятлӑ, вӑл тӑваттӑмӗш ҫул ҫӳрет, Антонина Анатольевна группине ҫӳрет. Кашни кун хаваспа ҫӳрет вӑл ача садне. Антонина Анатольевна юратса вилет. Вӑл пирӗн чи юратнӑ, чи пултаруллӑ, хаваслӑ воспитатель. Унӑн ӗҫӗпе эпир яланах мухтанса тӑратпӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем вӑл пирӗн ачасемпе чун-чӗререн ӗҫленине эпир яланах туйса тӑратпӑр. Ачасен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме тӑрӑшнипе пӗрлех обществӑлла ӗҫе, конкурссемпе семинарсене, акцисене те хутшӑнма вӑхӑт тупать. Хутшӑнать ҫеҫ мар, малти вырӑнсем йышӑнать. Ҫулталӑк воспитателӗ конкурсра мала тухни те ҫакнах ҫирӗплетсе парать. Конкурс длился 3 дня. Конкурс 3 куна пычӗ. Районтан эпир кашни кун тӗп хулана ҫӳрерӗмӗр. Мала тухни маншӑн пач кӗтменлӗх пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансенчен кашниех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Вӗсене ман мухтас килет. Паллах, ку ҫӗнтерӳ вӑл манӑн анчах мар, пӗтӗм коллективӑн. Ҫавӑнпа та ӗҫтешсене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫулталӑк воспитателӗ хисеплӗ ята тивӗҫни малашне тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Умра вара яваплӑ тапхӑр кӗркунне Мускав хулинче Антонина Юнатановӑн Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлемелле пулӗ. Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче кӑҫалхипе 10-мӗш хут «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа фестиваль иртрӗ. Ӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ача ҫурчӗсене ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшма хатӗрленӗ «Ачалӑха тавӑрма» проектпа килӗшӳллӗн йӗркелесе пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале тӑлӑх е ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ 50 ытла ача хутшӑнчӗ. Вӗсен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Кунта 4 номинаципе иртет фестивалӗ вӗсен. Питӗ интереслӗ. Ташлама тухнӑ чухне, халь как раз эпӗ тухнӑ чухне ташлатчӗҫ. Вӗсем ҫунаҫҫӗ сцена ҫинче, сцена ҫинче пурӑнаҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Хӑйсен пултарулӑхне аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ҫак сцена ҫинче тата та малашӗ те пур тесе калас килет. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗккисем те килнӗ, 2 ҫулхисем килнӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчен. Мӗнле вӗсем вӗт-ха пӗчӗккиҫҫӗ пулсан та хитре костюмсем тӑхӑннӑ та чунсене савӑнтараҫҫӗ. Ачасем ҫак конкурса хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ туптаҫҫӗ. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илни вара вӗсене малалла талпӑнма хавхалантарать. Кӳкеҫри интернат шкулта вӗренекен Олег Павлов «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа иртекен конкурса хутшӑнма тӳрех килӗшнӗ. Ытти ача пекех уявсене юратаканскер паянхи куна чӑтӑмсӑр кӗтнине пӗлтерчӗ. Хаваслӑ пулчӗ. Ҫак уява эпӗ саватӑп. Ачалӑха тавӑрма проект федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 2009-мӗш ҫултанпа иртет. Паянхи конкурсра ҫӗнтернисем Саранск хулинче иртекен фестивальте Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн ҫирӗмӗшпе ҫирӗмпӗрремӗшӗсенче иртӗ. Пирӗн аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев чӑвашсемшӗн тӗлӗнмелле те сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Вӑл ӗмӗрлӗхех, паллах, пирӗн халӑх асӗнче. Ҫавӑнпах ҫулсерен ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш пурӑнакан вырӑнта Иван Яковлевич ҫуралнӑ ятпа уявсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарта вара ҫак кун Чӑваш наци вулавӑшӗ умӗнчи палӑк патӗнче иртенпех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Аслӑ ҫулпуҫӑмӑр ҫуралнӑ тата чӑваш чӗлхин кунӗсене паллӑ тунӑ ҫӗрте Алина Сусметова корреспондент пулчӗ. Чӑваш кӗвви паян иртенпех ян янрать. Халӑх юрри таврана сарӑлать. Эстрада кӗвви ҫамрӑксене хӑй патне йыхравлать. Паянхи кун питӗ хӗвеллӗ, хитре. Эпир мӗн тума кунта пухӑннине пурте пӗлеҫҫӗ. Паян пирӗн праҫник чӑваш чӗлхе кунӗ. Эп чӑваш чӗлхине питӗ юрататӑп. Ытла лайӑхах калаҫмастӑп пулсан та питӗ юрататӑп эп чӑваш чӗлхине. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи вӑл ҫемҫе, ҫепӗҫ чӗлхе вӑл, ахай. Пурте пӗлетпӗр вӗт-ха, питӗ хитре, юхса пыракан юхан шыв пекех. Вара пирӗн театрта ҫак чӗлхене упрасси ҫинчен шутламалла пулать. Эпир ҫавӑн валли пурӑнатпӑр. Паян пурте чӑвашла юрлаҫҫӗ, чӑвашлах калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Енре чӑваш чӗлхин кунне тата чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевичпа тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Чӗмпӗрте Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ вӑл. Чӑваш алфавитне йӗркелесе ҫырулӑха пуҫарнӑ, чӑваш букварьне, вӗренӳ кӗнекине пичетлесе кӑларнӑ. Ӑна чӑвашсем ӗмӗрех асра тытаҫҫӗ. Халӑхра калаҫҫӗ, ыр ҫынна ыр ҫанталӑк теҫҫӗ. Чӑнах та, паян ҫанталӑкӗ те мӗнле, кулса савӑнса тӑран. Пирӗнпе ҫанталӑкӗ те пирӗнпе пӗрле савӑнать. Иван Яковлевич Яковлев шӑпах пирӗн чӗрере, вӑл вилӗмсӗр. Мӗншӗн тесессӗн, каланӑ Библинче те, ҫынна мӗн чухлӗ асӑнаҫҫӗ, ҫавӑн чухлӗ ун чунӗ пурӑнать тесе. Унӑн чунӗ шав пирӗнпе пӗрле. Вӑл пирӗнпе пӗрле савӑнать. Маншӑн вара вӑл чӑн малтан улӑп. чӑваш улӑпӗ. Эсир хӑвӑрах шухӑшлӑр-ха, амӑшӗнчен 3 кунра тӑрса юлать Иван Яковлевич Яковлев. Ҫак ача вара каярах аслӑ пӗлӳ илнӗ пӗрремӗш чӑваш ывӑлӗ пулать. Хӑй пӗлӳ илнипе кӑна ҫырлахмасть, пӗтӗм чӑваш халӑхне, ытти халӑхсене ҫутта туртма ӑнтӑлать, ҫак ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Ҫак уява ҫулсерен ҫамрӑксем йышлӑн хутшӑнни савӑнтарать. Вӗсем чӑваш чӗлхи тӗнчери пин-пин чӗлхерен те лайӑххине, ҫепӗҫҫине, хӑйсем чӑваш пулнӑшӑн пӗрре те вӑтанманнине палӑртаҫҫӗ. Хастарсен йышӗнче Шупашкарти 22-мӗш шкулти Дмитрий Батраков та пур. Вӑл Петӗр Хусанкайӑн «Эп чӑваш ачи» сӑввипе савӑнтарчӗ. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та, кӗслене, юрататӑп вуламашкӑн, чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Чӑваш чӗлхи кӗр-кӗрлесси, вӑй илесси ашшӗ-амӑшӗпе пӗр танах вӗрентекенсенчен те нумай килет. Вӗсен йышӗнче пултаруллисем пурри савӑнтарать. Ҫакна митинга килнисем палӑртса хӑварчӗҫ. Вӗсем хӑйсем маттуррине Раҫҫей шайӗпе иртекен конкурссенче те ӗнентерсе параҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хулин 40-мӗш шкулӗнче ӗҫлекен Степанов Александр Марсович пӗлтӗр пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе иртнӗ тӑван чӗлхе ҫав шутра вырӑс чӗлхи вӗрентекенсен ӑста урокӗнче малти вырӑна тухма пултарчӗ, гран-при ҫӗнсе илчӗ. Яланхиллех аслӑ вӗрентекенӗмӗре сума суса унӑн палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Кун хыҫҫӑн та чӑваш юрри-кӗвви илтӗнме чарӑнмарӗ. Анне панӑ чӗлхепе сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ янӑрарӗ. Чӑваш чӗлхи шевлеллӗ палӑк, янратӑр уҫҫӑн ҫӗр ҫинче. Ҫӗн сӑвӑсем вулар хаваллӑн чӑваш чӗлхи ячӗпе. Утар тус-йышлӑн, алла-аллӑн чӑваш чӗлхи хӑвачӗпе. Чӑваш чӗлхи кунӗнче наци радиовӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн ӗҫтешсем ҫуралнӑ кунне Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчех паллӑ турӗҫ. Уяв каҫне эпир ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче наци телекуравӗн эфирӗнче кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара вӗсен ӗҫ вырӑнне ҫитсе килер-ха. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Деменцова наци радиовӗнче пӗрремӗш кунранах ӗҫлет. Чӑвашсен авалхи историйӗ, Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, Атӑлҫи ахахӗ, чӗрӗлӗх ҫути, ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ тата пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсене хатӗрлет. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫать. Унта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе Мария Самделова тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет. Ирсеренех ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ культурӑпа ҫыхӑнтаракан кӑларӑмсем ертсе пыратӑп. Вӗсенчен пӗри вӑл «Чӗнтӗрлӗ чаршав» кӑларӑм. Юратнӑ кӑларӑмсенчен пӗри. Радиора тӑрӑшакансем проектсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ӗмӗрӗ кӗске пулин те пӗлтерӗшӗ пысӑк. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл чӑваш чӗлхипе. 60 ытла кӑларӑма радиоитлекенсем патне ҫитерме журналистсене сасӑ режиссерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем кунта иккӗн. Ӗҫчен те пултаруллӑ, ӑслӑ та пуҫаруллӑскерсем хӑйсен тивӗҫӗсене чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ радио уҫӑлнӑранпах ӗҫлетӗп. Ӗҫӗ, тӗрӗссипе каласан, ҫӑмӑл мар, ҫав хушӑрах интереслӗ. Сасса тасататпӑр, сыпӑнтаратпӑр, монтаж ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫав хушӑрах творчество пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсене пуҫтарса, тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка хутӑштарса ӗҫлетпӗр. Журналистсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑл. Хӑш-пӗрисемпе ҫӑмӑлах та мар, но пӗр чӗлхе тупатпӑр, паллах. Темле кӑсӑклӑ самантсенче эпир вӑл е эпӗ шутласа тупатпӑр та интереслӗ ҫемек мелоди е пулӑм иртсе каяканни, пулса иртекенни ҫав вӑхӑтра лартса хума тӑрӑшатпӑр. Сасӑ режиссерӗ пулма, паллах, пӗлӳ кирлӗ. Но тепринчен пӑхсассӑн вӑл чун туртӑмӗ. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май парать. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ. Тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне хаклакансем Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырчӗҫ. Кун валли Шупашкарта тӑватӑ лапам уйӑрса пачӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тата Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, вӗрентӳ институтӗнче тата наци библиотекинче вуларӗ диктанта. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ республикӑра ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчех диктанта паян икӗ лапамра ҫырчӗҫ. Кунта хутшӑнакансен шучӗ кӑна 200-е яхӑн пулчӗ. Текста кӑҫал Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ Алексей Александровпа Тӑван радио редакторӗ Маргарита Мельникова вуларӗҫ. Тексчӗ питӗ кӑсӑклӑ. Вӑл кӑҫал Раҫҫейри театр ҫулталӑкне халалланӑ текст. Ӑна Владислав Николаев шӑрҫаланӑ. Тани Юн пултарулӑхӗ пирки унта каласа параҫҫӗ. Аслисемшӗн те ҫак текст кӑсӑклӑ ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн Тани Юн актрисӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Ачасене вара ҫак текст пӗлӳ шайне ӳстерме пулӑшакан, тавракурӑмне аталантаракан текст ман шутпа. Паянхи диктант валли яваплисем тӑхӑр текстран суйласа илни ахальтен мар. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗн маттур ҫыннийӗ Максим Кошкинский мӑшӑрӗ Тани Юн вӗт-ха вӑл тӗнчипе паллӑ киноактриса. Актриса ҫеҫ мар вӑл, ҫав упӑшкине чӑваш кинона йӗркелеме пулӑшакансен пӗри пулнӑ. Енчен те ҫав маттур, ӑслӑ арӑмӗ упӑшкине пулӑшман пулсассӑн чӑваш киновӗ пулӗччӗ-ши? Ҫав шухӑша тӗплӗн ҫак текстра палӑртнӑ. Филологсемпе танах инженерсем тата ыттисем те диктант ҫырма шикленмерӗҫ. Чӑваш литератури, ӳнерӗ, юрри-кӗвви шарлак хӑвачӗллӗ вӑйпа аталанса каять те тӗнче культурин анинче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне йышӑнать. Аудиторире диктант ҫырма май тупайман ҫынсен ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Пӗлтӗрхи пекех текста ятарласа наци радиовӗн 105 хумпа тата Тӑван радион 103 хум эфирӗсенче кӑнтӑрла пӗр сехетре тӳрӗ эфирта пачӗҫ. Текста тӗрлӗ вырӑнтан шӑрҫалани уяв тӗллевӗсене хӑвӑртрах пурнӑҫлама пулӑшрӗ. Хамӑрӑн, чӑнах та, пирӗн хамӑрӑн чӑваш чӗлхине ӗнтӗ анлӑрах ӑна усӑ курмалла. Ҫавӑнпа та эпӗ чӑваш чӗлхине пӗлекенсем хӑйсен пурнӑҫӗнче чӑваш чӗлхине тӗрӗс усӑ курасса шанса тӑратӑп. Шкулта вӗренекенсене пӑхсассӑн пирӗн кашни ҫул тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн экзамен чӑваш чӗлхипе парас текенсен шучӗ ӳссе пырать. Ку та чӑнах та чӑваш чӗлхине хисепленине, юратнине пӗлтерет тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑвашла диктант ҫыракансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗрре хутшӑннисем чӗлхе йӗркисем улшӑннине сӑнаса пырса малалла та хӑйсене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, педагогика университетӗнче вӗренекен Марина Сергеева диктанта тӑваттӑмӗш хут ҫырать. Диктантра кунран-кун усӑ куракан сӑмахсем тӗл пулчӗҫ. Йывӑр самантсем пулкаларӗҫ тесе шутлатӑп. Палламан сӑмахсем кама мӗнле пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ чӑваш уйрӑмӗнче вӗреннӗ те мана та сӑмахсем паллакансем лекреҫҫӗ. Диктантшӑн кам мӗнлерех паллӑ илнине ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче палӑртӗҫ. Пиллӗхлӗх ҫырнисене чӑвашла кӗнеке парнелесе чыслӗҫ. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче культура министерстви пуҫарнипе нарӑсӑн 15-мӗшӗнче ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнекене суйлас ӑмӑрту пуҫланчӗ. Халӗ вара конкурсра ҫӗнтернӗ ҫыравҫӑсен ячӗсем паллӑ. Вӗсемпе Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Ҫулталӑкра чи нумай вулакан кӗнекене суйлакан ӑмӑрту пирӗн республикӑра вуннӑмӗш хут иртет. Кӑҫал ҫак конкурса 162 кӗнеке тӑратнӑ. Ыттисенчен нумайрах вулама кӑмӑллакан кӗнекене палӑртас ӗҫе республикӑри пур библиотека та хутшӑннӑ. Ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене ултӑ номинацире чыс турӗҫ. Проза жанрӗпе чӑвашла ҫырнӑ чи нумай вулакан кӗнеке ятне Валериан Муравьевӑн «Ҫылӑхлӑ арҫын» тата Хветӗр Агиверӗн «Йӗпхӳри сасӑ» кӗнекисем тивӗҫрӗҫ. Нумай вулакан ача-пӑча кӗнеки номинацире те икӗ ӗҫ мала тухрӗ. Вӗсем Людмила Смолинӑн кӗҫӗн классем валли ҫырнӑ «Натали» хайлавӗпе Николай Андреевӑн аслӑрах класри ачасем валли хатӗрленӗ «Шӑрӑх кунсем» кӗнеки. Шел пулин те, хӑш-пӗр ҫӗнтерӳҫӗ-авторсем пирӗн йышра ҫук ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, драматурги номинацире малти вырӑна тухнӑ Николай Терентьевӑн парнине чӑваш халӑх ҫыравҫин арӑмӗ Мария Ивановна тухса илчӗ. Чӗререн тав тӑвас килет. Уйрӑмах Елчӗк районӗсене. Вӗсем. Питӗ нумай вулаҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл чӑваш литературине халӑх патне сарасси, халӑха кӗнеке вулама хистесси. Конкурса хутшӑнакан кӗнекесем вӑл Чӑваш Республикинче тухнисем ҫеҫ мар, ытти республикӑра тухнисем те, пирӗн чӑваш авторӗсен Ульяновскинче, Хусанта тухнӑ кӗнекесем те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑҫта чӑваш пурӑнать, чӑваш кӗнеки тухать, эпир вӗсене паллах пурне те шута илетпӗр, ҫак конкурс списокне кӗртме тӑрӑшатпӑр. Паянхи ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫейри детектив жанрӗпе ӗҫлекен паллӑ ҫыравҫӑсем Аннӑпа Сергей Литвиновсем саламларӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем вулакансемпе кӑсӑклӑ калаҫу та ирттерчӗҫ, ҫӗнӗ кӗнекисене парнелерӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ йӗркелесе янӑ ачасене чӑвашла кӗнеке парнеле акци малалла пырать. Икӗ эрнере халӑх шаннӑ ҫынсемпе ҫыравҫӑсем тӗрлӗ шкулсене ҫитсе ачасене кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Ҫак эрнере Николай Ишентей ҫыравҫӑпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш шкула ҫитсе килчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут иртекен акцире чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем парнелени ахаль мар. Республикӑра пурӑнакансенчен ҫурри ытла чӑвашсем. Анчах тӑван чӗлхепе калаҫакансен йышӗ чакса пырать. Акцин тӗллевӗ ачасене кӑсӑклӑ кӗнекесемпе паллаштарса чӑваш чӗлхине вӗренме илӗртесси. Хам та ҫак акцинчен айккинче тӑрас теместӗп. Пӗр кӗнекене, хальтерех тухнӑ пӗр кӗнекене, татӑк тӑрӑллӑ ватӑ юман текен кӗнекене эпӗ шӑпах ачасене парнелес терӗм. Ку кӗнекен те ахаль кӗнеке мар вӑл, ҫемье вулавӗ темелле. Час-часах ҫемьере Ашшӗ-амӑшӗ пӗр чӗлхепе, ачисем те пӗр чӗлхепе калаҫни тӗл пулать. Ҫакӑнта вӗсене ҫыхӑнтаракан темелле ҫыхӑ кирлӗ темелле. Ҫак ҫыхӑ вырӑнне шӑпах кӗнеке пулма пултарать. Ҫӗрпӳ хулине ҫитнӗ Николай Ишентей шкулта вӗренекенсене парне панисӗр пуҫне ача-пӑчапа туслӑ тӗлпулу та ирттерчӗ. Ҫакӑ, ман шутпа, ачасене чӑвашлӑха аталантарма тата ытларах кӗнеке вулама хавхалантарать. Ҫакӑн пек ҫыравҫӑ шкула килсе хӑйӗн кӗнекисене парнелени, манӑн шутпа, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасене вулама, библиотекӑна ҫӳреме, лайӑх вӗренме, чӑваш чӗлхине юратма хистет. Николай Петрович хӑй те Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Тури Шурҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та паллӑ ентеш шкула пыни ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Чӑваш литература урокӗсенче эпир Николай Петрович Ишентейӗн хайлавне «Ҫуралман ача сасси» ятлӑ хайлава вуланӑ пулнӑ. Ҫак хайлав философиллӗ тесе шутлама пулать, мӗншӗн тесен ҫак хайлавра Амӑшӗ хӑйӗн ҫуралман ачине вӗлересшӗн. Ачан пурӑнас килет. Ҫак проблема чӑнах та пит актуаллӑ. Акци ака уйӑхӗн 25-мӗшчен пырӗ. Кӑмӑл пулсан унта кашниех хутшӑнма пултарать. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче «Ӗмӗрсен ылтӑн пӗрчи» ятпа наци тумӗн фестивалӗ иртрӗ. Уява хутшӑнакансем Чӑваш Ене ҫичӗ регионтан килсе ҫитрӗҫ. Фестивале Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа тата чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ. Чӑваш ҫӗрӗн ӳнерҫисен ӗҫӗсемсӗр пуҫне кӑҫалхи уявра Тюмень, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен тата Мари, Удмурт, Мордва, Пушкӑрт республикисенчен ҫитнӗ ӑстасен пултарулӑхне пахалама май пулчӗ. Питӗ хӑйне майлӑ, хальччен пулманла. Вӗсен эпӗ тӗрлӗ куравсенче пулнӑ, ҫын пек уявсенче хутшӑннӑ. Анчах та унта ытларах ӗнтӗ вӑл ҫын пек ну, хӑнӑхнӑ йӑлапа. А кунта вӗсем кӗртрӗҫ хӗвел сӑнарне. Мӗншӗн пӗтӗм тӗре вӑл урӑхласан ҫутӑпа пулнӑ япала. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсене виҫӗ номинацире пахаларӗҫ. Авалхи йӑласене пӑхса ҫӗлени, хальхи вӑхӑтри наци тумӗ тата сцена ҫине тухмалли ҫи-пуҫ. Фестивале паллӑ ӑстасемпе танах ҫамрӑк дизайнерсем те хутшӑнчӗҫ. Тюмень хулинчен. ҫитнӗ ӑстасем наци тумӗн виҫӗ коллекцине сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Ача-пӑча ҫи-пуҫӗ вара пур куракан кӑмӑлне те кайрӗ. Вӗсене Тюмень хулинчи пултарулӑх центрӗнче ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ хатӗрленӗ. Культурӑпа ӳнер институтӑн сцени ҫинчен ҫак 17 тума Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекен шӑпӑрлансем кӑтартрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Владимир Корсаков. Чӑваш наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр галерейинче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем курав уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ ӳнерҫӗ шыв таппине мӗнлерех сӑнланине манӑн ӗҫтешсем курса килчӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем проекта Татьянӑпа Юрий Бертниковсем пуҫарса янӑ. Татьяна каланӑ тӑрӑх, ҫак шухӑш тӑван ҫӗрне Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялне таврӑнсан ҫуралнӑ. Ачаранах шыв ӑсса ӳснӗ ҫӑлкуҫ малтанхи илемлӗхне ҫухатса пыни пӑшӑрхантарнӑ ӳнерҫе. Ӑна упрама хистесе тӑван ялӗнчи ҫӑла сӑнланӑ та. Я когда увидела вот Ҫӑлкуҫа эпӗ чӑн пурнӑҫри евӗр пӑхса ӳкертӗм. Юман каскиллӗ вӑл. Хальхи вӑхӑтра ҫавӑн евӗр сарлака йывӑҫсем ҫук та пулӗ. Ҫӑлкуҫ вырнаҫнӑ вырӑн питӗ сӑваплӑ, ҫавӑнпа та манӑн ӑна питӗ упраса хӑварас килчӗ. Пирӗн ял таврашӗнче тата ҫичӗ ҫӑл пур. Эпӗ ӳнерҫӗсене чӗнсе вӗсене те яланлӑха сӑнласа хӑварасшӑн. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем куравра Елена Баймяшкина ӳнерҫӗн «Чӗрӗ ҫӑлкуҫ» проекчӗпе те паллашма пулать. Тӗс никӗс теми ҫак куравра Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем. Вӑл ҫӑлкуҫ ҫинчен ҫеҫ мар, шыв ҫӑлкуҫӗ ҫинчен ҫеҫ мар, халӑх культури ҫинчен калакан курав. Тӗрлӗ республика ӳнерҫисене пӗрле пухса курав туса пама тӗллев лартнӑ. Ҫак курава пуҫтараканни вӑл Лена Баймяшкина, вӑл Тутарстанра пурӑнакан ӳнерҫӗ. Вӑл пурне те пӗрле пухса, ҫавӑн пек пурне те тӑрмаштарса пӗрле пухса курав тума пулӑшать. Куравра 20 ытла автор хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ Тутарстан Республикинчен килсе ҫитнисем. Кашни ӳкерчӗк ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Унта сӑнланӑ вырӑнпа кӑна мар, вӗсенчи тӗссӗн пуянлӑхӗпе те, ҫутҫанталӑкпа ӳнерҫӗ кӑмӑлӗпе те. Тӗслӗхрен, Владимир Кирилловӑн хулан аслӑ чиркӗвӗ ӗҫне куракансем сӗтеклӗ тӗссемшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Паянлӑха вара сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.